Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng dlondlo zinkulu makhosi amakhulu thokozani lisedi yo ditheli ngiyabhuda camakho makhosi amakhulu sidosha nezidoshakazi kaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashinqi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. As Dwesha, I'm back today with yet another piece of wisdom. What do I want us to talk about today? Today I want us to talk about ukuchithwa kwetasi. Abanye bathi ukuchithwa kwetasi. Kodwa ndifuna sithethe ncakasana ngetasi. Sithetha ngetasi amaZulu azothi isikhwama. I think ngamaswati bathi isikhwama. Itasi kuxa kwakukho umuntu wayenyanga apha ekhaya. Enyanga nje into ebonakalayo. Andithethi mina ngomavuke engcini benyanga. Ndithetha mina ngomuntu naye tasi leyo yayigqithiselwe kuye. Itasi is like a baton, you understand, like in a marathon you pass the baton on to the next person. Itasi ayiveske nje ivumbuluke. Suzibe khona lo muntu wayesebenza ngetasi phakathi kwekhaya lakho eze ke ngoku ayigqithise. Uzawufumana umzekelo wena muntu itasi yakokwenu kufuneka yamkelwe nguwe, uzaba ngumuntu onamathongo, umane uthonga iyeza, unikwe igama leyeza ethongweni, ube uqonda into yoba akonto yaziyo ngamayeza and zange waliva kwa eli gama. Kodwa xa ubuzayo kubantu abawaziyo amayeza ufumana uba liyeza elikhoyo eli. Ngelinye ixesha uxelelwe iyeza futhi ude uliboniswe negqabi lalo, uboniswe nengcambu. Ngelinye ixesha uxelelwe nento yoba yintoni umsebenzi walo. Ithi loo nto leyo ukhona umuntu owayenetasi wayenesikhwama la ekhaya ofuna ukusidlulisela kuwe. Now, just because uyathonga does not mean into yoba now uzawuveske wena uhambe uyozithengela itasi, uyeva uthenge amayeza, uhambe ubuza ufunda amayeza. Itasi yamkelwa ngokusesikweni. Ngoba into oyidingayo kulaa tasi udinga amandla ayo. Umnikazi wayo naye amandla mandithi masiyazi into yoba ndingabe kanti ndinguNonkwenkwezi kodwa nawo amandla awuba abantu basekhaya abandincedisi. So wena umuntu uzawuzithathela isikhwama, you understand, just because, you understand, kuyabhalwa nako-Facebook ngoku into yoba isichithwa ubhalelwe ilist, uyeva, kukho amaxhwela anjalo. Ndithetha mna ngogogo aba balapha eRhawutini bagcwelisa iRhawuti. Nibathanda kakhulu. Fumanisa into yoba akho kwasikhwama emnombeni wako kwabo, kho kwatasi kumnombo wako kwabo. Into kunayo nje qha there is ways today because information is so freely available out there malunga namayeza. Umuntu agcwalisa incwadi abe nencwadi. Kukho amabhuku ngoku umuntu abe nebhuku. Ufunda amayeza ngokuhamba ebuza. Kanti ayisosipho sako kwabo. Ukuthaka ke ayonto ilula bahlekazi abahle basekhaya. Bakwethu ukuthaka sisiphiwo. Funeka ube kanti unesandla nokhanda iyeza ukuthi gximfi. Ufana nami phamna esiphehlweni sami andikhandisi nabani na. Uyambona umuntu onesiphiwo seyeza. Uyayiva ke ngoku. Masithethe ke kodwa ngokuchithwa kwetasi okanye nokwamkelwa kwetasi. Ungasoze uyamkela itasi engazange yachithwa. Qala ichithwe kuqala okanye kuthiwe kugqushwa itasi yagqiba yamkelwa. Uyayiva ke ukuchithwa ndiyacinga into yoba kukuhlanjwa kwayo. Wawugqiba ke inikezelwe kuwe wena muntu uzawusebenza ngayo seyitheni ihlambulukile. Ngoba umuntu wayuswelekile kaloku ukhumbula ke ngoku into yoba you understand inokufo kumnyama xa injalo uzawuvese kuthatha itasi yomuntu ongasekhoyo uyisebenzise ingakhange ibe kanti ihlanjululwe. Okwesibini ufumanisa into yoba umnikazi wetasi
zikhona izinto besezenza uyaunderstand ezingahambelani netasi lena yakokwenu. Xa uyithatha ke ngona kufuneka uhlambulule okanye uzawube uthatha kunye uyaunderstand nezinye izinto. Iitasi zineemfihlo iitasi zabantu. Angeke uyazi into yoba mna njengoba nam ke ngoku sendingumuntu osebenzayo kakhulu ngabantu, sendingumuntu owaziwayo, uyaunderstand inoba ndiyephi, uyaunderstand zininzi mos ii-allegations nezintsolo uba alihamba irhawuti inoba ukhona lo sosobala ahamba kuye. Mhlawumbi nam ndifumene amandla ongeziweyo kusosobala wam, uyaqonda. Umntwana wam ke ngoku uzawuthatha itasi yam ayisebenzise ingakhange ihlanjululwe, uzawudibana netasi enemfihlo, mfihlo leyo ndingazange ndayidalula. Uzawukonzakala ke ngoku bethunana nabo buzaza betasi. Itasi awuvedane nje uyithathe, iyahlanjwa, iyachithwa ngokusesikweni ukuze ke ngoku wena mntu uzayisebenzisa uyamkele kakuhle. Otherwise uzawudibana nento ephefumlayo ephilayo ngenye imini usathi wena uphethe itasi kanti you have inherited something that breathes. Xakane nento amagwini. Ithini into mhlekazi yetasi? Xa isetyenzwa itasi. Itasi bethunana kakuhle phaa phambilini ngoku abantu bebesawazi amasiko. Itasi bisetyenzwa likhaya. Ikhaya eliyaziyo into emali yenze alidingi gqirha ukuchitha itasi yekhaya. Kodwa kweli xa siphila kulo ngoku ulwazi lunqongophele. Kuyiloo nto ixesha elininzi ufumanisa into yoba kuzazolandwa uNonkwenkwezi ukuthi akhokele eli khaya ekuchitheni le tasi. But let's talk about the process, even though andizubhentsisa yonke into ngoba kaloku nikhona abomavuka engcini nithanda ukopa anifuni yothwasa camaku. Itasi ihlanjwa okanye ichithwa ngebhokhwe. Ichithwa ngebhokhwe. Ibhokhwe engengomatyiwa phele ngoba akugxothwa shangusha apha. Le tasi ibubutyebi belikhaya indawo yokuqala. Ithi loo nto leyo kuyahanjwa. Khumbula amayeza akhiwa phi, akhiwe entabeni, akhiwe engetheni njalo njalo. Kuyaphunywa likhaya kuhanjwe. Ukubana ngaba itasi isekhona umzekelo kuyahanjwa nayo itasi leyo kuyiwe engetheni. Uba yikho ke ayikho ngokomoya kuyahanjwa kuyiwe engetheni apho amayeza akhiwa khona. Kukhangelwe phayana indawo, kuhanjwa nebhokhwe ke ephilayo. Kanjani le bhokhwe kube sekuchazwe emaxhantini into yoba siyaphuma ke ngoku siya kule ndawo umnikazi wetasi ebesikha kuyo amayeza engetheni. Asizude siye specifically kaloku amayeza ebewakha all over naye, amanye ebewathenga ekhiwe ngapha ngumhlongo kwamhlaba yalingana, elinye lakhiwa nguSibiya eSwazini. So ayizidube kanti sizawuya kuzo zonke indawo bekhiwa kuzo amayeza. Siya kwindawo esiyaziyo into yoba inalo iyeza lihlathi. Uyayiva ke ngoku ingethe ke xa silihlonipha thina. Kuyiwe apho nebhokhwe. Xa sifika phayana senza le nto kuthiwa ngumxhomo. Umxhomo yilaa nto ke nithi nina liladi. Siphethe iibranti apha, uyaunderstand, umzekelo ebomvu nemhlophe, ukhona umqombothi, likhona icuba, njalo njalo. Kwenziwe ke into ezenziwayo xa kuxhonywayo. Siphakela abantu abadala lilonke. Sifika phaa engetheni sizazisa into yoba singobani thina, silikhaya lakwabani, sihambele ntoni kule ndawo. Ziinkundla zolisa mosi xa sisitsho iinkundla zolisa oojambase. Kukulomfene ehlathini ohlathi. Uyeva?
sifika sinqule bona phambi koba sikhwaze abethu abantu ukuthi siyayazi intoba utamkhulu wami umzekelo beliqhwele ebefudula ehamba kwezinkundla zolise ekhangela iyeza. Ngoku ke samkeleni silikhaya sizochitha nangamayeza akhe. Baphakelwe ke engetheni apho. Kumbula kukho amaxhwele amanye aphelela khona emangetheni. Umuntu wayeyokhiyeza weyela waweliweni. Uyayiva ke ngoku imimoya yabo abanye isekhona kulo mathafa kulo mawa. Ngoku ke xa sihambile kukuhle intoba sibaphe imimoya ekhoyo kwezandawo ukuze kuzophinde kukhanye kumuntu ozawuthatha letasi. Iyeza lingamlahleki. Azathi awuphume yokhiyeza azangalahlekwa liyeza. Nantso nje into ebalulekileyo. Ukubuya kwethu kubuye bekanjwena le bhokhwe kubuye nayo ibhokhwe kuyiwe phi ebuhlanti emaxhanti. Kuwiswe ke ngoku ibhokhwe njengesiqhelo. Xa kuwiswe ibhokhwe enomkhonto inehlamvu inesikhalo. Ithi loo nto leyo iwela ngaphakathi ebuhlanti. Ibe ke ngoku igqushiwe itasi. Kodwa ke ngoku kubekho ke ngoku ukuyamkela. Uyayiva? Xa isamkelwa ke ngoku ngulowo uyamkelayo. Hayi khona le ndawo ndiyishiyayo. Itasi lena kaloku kufuneka ihlanjiwe. Uyaqonda? Ngesilawu. Isilawu sekhaya. Kokona kuhlanjululwa kwayo ke ngoku oko. Uyayiva? Nalowo nezinto ezithile endingazuzibiza uba zizintoni ezithathwe kule bhokhwe. Uyayiva ke ngoku? Ithi loo nto leyo zimbini ezibhokhwe. Yibhokhwe yokuthini yokuchitha itasi. Kubekho ibhokhwe ke ngoku yesibini yokuthini yokuyamkela itasi. Kulowo uzawuthi ayisebenzise itasi nguye ke ngoku othini oshwamayo azethi yena netasi leyo bavaswe ngesilawu badityaniswe ngesilawu nento ezithile endingazuzibala ezizawuthathwa kuye lencamazana lebhokhwe ukuze babe moyamnye yena nale tasi uyayamkela ke ngoku yena. Leyo ke ibhokhwe kuthiwani yona ingumatyi waphele. Wamkela itasi ke ngoku. Ithiwani ichithiwe yaze yamkelwa. Iyakwazi uchithwa ubakho umuntu uzawuyamkela ibekwe igcinwe nje kakuhle. Wawuthi ke ngoku uba kubuye kwakho lo muntu kufuneka ayamkele ke ngebhokhwe. Uyayiva? So uyakwazi ukuthi kanti kuzawuphelela ekuchitheni ubakho umuntu oyoyamkela okanye siqhubekeke size umuntu oyamkelayo ayamkele ngokusesikweni. Kuzawukwenziwa kumfuziselo wetasi ibriefcase kuthengwe kukhiwe amayeza afresh abekwe pha ondlalwe pha etasini uze ke ngoku njengoba benditshilo into yoba isilawu kunye nento ezithile ezizawuthathwa kulaa ncamazana kudityaniswe ke ngoku. Ngoku ibihlanjwa kuqala itasi bekusetyenziswe iyeza elimdaka. Ndazi noba ndiyavakala na. Ndizawufuna ushiya kuloo ndawo ngoba ingani ndizawukhupha iimfihlo. Andifuni ke tana qha bendifuna sithethe ngetasi ukuchithwa kwayo nokwamkelwa kwayo. Masiyekeni ukuthatha itasi zootamkhulu bethu sizenze ezethu singakhange sizisikozele. Imbi ngumkhwa ombi gqithi lo. Awuzuba namathamsanqa
uzawuzibuza into yoba kutheni mna abanye abantu belibonisa uyeza mna ndingaliboniswa kungenxa into yoba yotasi yakho le. Mandiyishiye kuloo ndawo ne. Let's put a full stop to it, guys. Ndifuna ungatsho man, my nails are nice. I had them done at Lonja. Lonja's nail studio, nail bar. It's a nail studio in 4 ways. Okanye masithi rather North Riding, because sekupheleni kwe-4 ways kuqala North Riding. It's on Pritchard. I think the address is 234 Pritchard Street. It's just off Vetkoppen on your way to North Riding from the side here, 4 ways mall. It's on the right. Ilanduka yakhona. I-complex yakhona. A very nice studio. Fika phayana sana, you know, you served wine or champagne or juice, very hospitable. Yonke into yabo man is nice, and you won't believe this was a special. Yabona how nice they are. I had this made or done on special best pela, unfortunately last week Friday. It was 190 rands for both nails and toes. But kuba mnake I wanted, but I wanted this two-tone. I had to add an extra 100 rands, but voila, for just 300 rands I had both my nails and my toes done. So yeah, and andifuna ungatsho, it's Xhosa owned. Ndano ibalekile nale, but khona nje into ethi manditsho. Bethu till the next one, ne? Thank you for tuning in. Zaphinda sithethe camako.